kigima katunyo kusangamo naye nyambono watonyora agali esensamo ya Getembe TV Getembe TV ensameli ya Facebook na buto buatia ensameli ye china bachitu no chirigalia teneni taratibu igongo kwanera 26 447367 0726447367 na bayigo 0741583878. Karibu sana tugende gusanga karati katingi gwetinge nambe nkwaje beka byo mwana one beka bya buno manyete bose buno kagerete ko beka muchanuli nata 26 boni guchande ya channel ya chakira mwana wako ntenga mbeke bunanka gerite gose beka yebeke nambe yubi ya buno kageretera beko bya bunere gose nabakwana igo sabona 0741 58 38 78 mapema kwa begere bya 0741 58 38 78 neye eliene nyekone yende matirita nero ko yekwana matirita batako yekwana bya sana yani entole bona sinjota jite skuru mbona kwasire skuru o grabo ko krambi yani kaliun utalirete kalintalirete okabata jite skuru okay there is no problem 07 yende yakabira konte bitiganya tebe ekiagera numu ngai ni ko yekwana ngondigere tikoti bunankoligere tiga igere 07 26 44 73 67 mapema abantu bale no esguru antu kwate like abantu bala koibera matemo koibera unsaliko mwana kuno koibera matirto kuno koibera mama nyekwane bunondigirere tigo 0726 ngani sio kwale gasukuru taboki usongorra no mwango koba ngoba no mwango koba igono mata ngokoraba no anchite ko siarukira mangana rero aronga ki tari nane go siarukira no musiarukia ali butambi musiaruki maite tigamba tebi abana bane ngaki gokina okubuna to gokina igati gamba tebi no tuge zangu kuna na gotrega maite usariko naye no choko tobe bunande wana ngyuko ligirede skuru kwa gabi skuru gose no kwanda kuligi knowledge papa pupa wana knowledge yenga yego choko tumeka ngiyo cha gokonya ngikore chinga miaka ya chie usariko ningichaka igali dinasomire bona tiko batebi yes no how do you do wherever whatever already wachikwanire goko genda ningi uchikomenta usari yani matirita oro mosapien go soro morectors I know morectors I know mohabilis eki waso na tuwe siku ono mohabilis no eki waso mohabilis boni gata hiyo ndita hiyo ro morectors asi kwa matuka friend mwana ati balenge style friend bagachake njira gete ayega ikwale bono usukuri gere njira we berege tu sinaye bono okora amagana nali siye ko ayuna yonkorogo niki se mitokuri gere lyo moncho mole by the way katoko nera mangana yigabono mambia tondikorara enkwana yo murayibwense eyubono arure esegeto chia saba Kenya bonsi boikano na Bible ko ne kinga andake inga onye omwana ule kotarangende skuru ikachika gichiga anyara kuba ko ende skuru kule ndo moncho mole ngani tutanyore kerege likimurayibwense kusitanyore kene likiago nkuyutu murayibwense nga kiakwane tamanganaye andake nganyo gukwanera amanyaragali atuligelinga niga yumurayibwense atubekere tuyunga ekeru murayibwense ali gukwana manganaye nga abayiboli bonsi abali batagenda abane school bali mumbaseri abana no mwana tabigete uniform bali mumbaseri mwana natara ibintu byonse murayibwense akwanete alafu baadaye ntire na sole tusange engane igasenchira jobo ime tetunya lingane yumurayibwense alafu baadaye ngatunya tegero nyigubuya katukwera ntunye sange asobime. Na hii mwezi ni ya muhimu sana. Ndio sababu kabla ya watoto kufika shuleni ile pesa ya capitation tulishatoa pesa bilioni 44 to facilitate a smooth transition from junior school to secondary school. Mimi najua ya kwamba pale shuleni tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school akingojea
mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. Mtoto wa Kenya asibaki nyumbani kwa sababu ya uniform. No child, and let me repeat for our education stakeholders, I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. In any case, there is sufficient money for teachers, for our children to be taught in the first term. So every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni tomorrow morning. Na mimi nataka chiefs, na assistant chiefs, na members of provincial administration. Every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Tunaelewana jameni? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Wanchumu lili amangana manene sana. Nataka kuhakikishia kwamba watoto wote waende shuleni. Awe asiwe na school fees. Mangana yumura iwenzi. Wanchumu lili aye agwa sule sekenyoro kiago bono mambia umuibuli. Mutelibu barukiwa abana mbale baitu bajiri skuru abana bayiga ingane umurayibwe satebere nabigu chikoba igo ahinuse negetingi ngane mbiyere ngakire ngamurayibwe serotire mwana tagenda skuru tagenda skuru fees atabati besa yani ngaonye na ebe sategera tagenda serikali yarule 44 billion nicho basinga sana kone kinga abana chiskuru chete cyanyolere kibesa ntebingo kuruga gwasule eso skuru yago ijwira ngao yanyore kibese cy'eserikali abana bagende umwana natatwa uniform guso umwana ago ikali atabwa uniform aseli ngakia yomanyete iningana egakaliko twa ichaga muntu nato tabuli abantu bakubuli matilda ngaki murayibise nako totebiga iskuru erega ikasema agoto atutuma abana mbaye na bese nkibago chikolia nkibakonywa nkibakobeka bese chinchira iko 44 billion njiruli 44 billion njiruli osali ejo ne school fees ejo koyane kya masomo na boiko ibintu binde bya skuru lakini president yaito ntomurarete na barakwane egento getaliko mubonarete nago omurayibwe sote ebiri tebaye biego numurayibwe sokwa no mind okay onyere serious gaki abana baitu kwanza umugambi ituka bona yonye turishwa njute tabote wancho muri sokoro ngwasabe ngakero kwa ende school ngwasabe school fees ngwasabe ngwatebube ke uniform straight nkagura paka chikorende sanitary towels nkagura sanduki nkagura ngiokolera sanitary towels ote sukuru sokoro ngiokolera sanitary towels etisi uniki nakina agote wingesi bona umunyente karati ketisi ebintu byasalikira sokoro ngiokolera shopping ya sanitary towels ebitamba byo cheno bya banyaruka ngiokoirere skuru bona watebre binge je na minute etisi unagore tenza tukwane tissue straight Bano saliko mura yoito bwense amangana kwandaro na majapi kero mwana atoke school na nchenta te kopongeso mura ibwense ngana ki ale abu atananda aenda atene buna atene teka amaikuru abatebye batureti abagambi ekingi yakwana tegerera nyo kwana nincheta ikubuya abagambi abatureti michi 10 kwerende bakuru yani burai bonde bwese burabu mwanu nde bwensi pi ogotokole isiko ngagoseka ne transport yani skuru etai skuru pisia moiboli asinyire gwakana o moiboli yabone tekobe kunse ebibuke bibe omwana agende skuru bono nche ingana turaligire gai gabuya ono muraibwense head of the nation nera okwanire oruroko otebire korengereri no kugani kwaye uno muraibwense nakiugo bulinga yu muibuli mo Kenya nekene nuisa nigetinga amangana ya umuraibwense atotebiri amtu abatokurawa abana uba bali kaboni gabadragenda mambire nkomo imukyo Jumatatu boire skuru atabwa de skuru fees nuche buwanchiru kwa nduru tabwa ti uniform ngasinje bese akobulire because umuraibwense atabiringa mwanda abereka ngagaru mu bitagira skuru fees tanga uniform ekirawo koranu kuimuki aimuki mona nali oneji na bekavuta aya muimo kibunale iko na bekavuta moire sukuru imiti atiro tespo onyerebo na gigi wanyu kubolinga is it possible buna school boy ngiwe tawo singire ngaba tureti ekero muraibwense akote va administration yons eminity murayondo bwes kuru kenyoro monto ndo bwensi yani monto ndo bwensi ire chinguru chogotenera abantu sichokora abantu
Mchetinga iri nguru nde yonsipi. Aye to iri chinguru ekiagera andake ekero bari korigereria abantu yato gutenga tubwati amasomo ari agane iri narayo korigiboniga lakini nigate biringa abono okuno guchika iri taringa nande no kubore tari ogusaba no guchika ena nire mwana onde bwesi tabase gutoka isiko kero mwana budeke nyorukiane munankoboka bambwati bonsipi bambwati bonsipi buna bonora kaibale bambwati kerango ikando matirara sainini kwanza kyarti omenyete amangana iga sokoro elizo ntoko nyerigere iga ntuka netie sector isemi ya itebe byaga kwa isemi litina nande no Kenya ntuka nyeri isemi lakini ne chisukuru echeito lero sukuru nukuru ga sukuru boingo gobwatine baka sukuru ochi ndore abana barombara batabeti uniform mbaro romo yuli naro sinyiru ko uniform mwana leka akanyetanyo rikibesa ne kena ko kolenga ne direct umura ibinsi muibule ni go chuma tata akuira abane school muibule naru tobwa ti school fees ndo arabana badega lisega zeti bali go chunu grade 10 bakaburu chibesa paka bakakwenda gusangira lichichu bakoni banyo chibesa ikabana babonsi bagende school busa ayo no muibule nishaneketenga omwana ogo nabagucha kwenda school busa buse bado nabo otikalite ko tebanga bado tubwa tiko semali uyikoli gichibesa obugube ko mwana ogo angakwenda school unsaliko norochengo tebi kuso muraibu eso kwande nere tatu ito Kenya ka unsaliko let me tell you this bono igante te gwetaji skuru chospi nintagende skuru mbuya ndarwa ne robo sibole bwa Kenya bwa bana unsaliko ntaite kwande buna konyoro mwalimu oterene ti omwana geitanga tabwa tibesa ko soere skuru ebiboko unsaliko ebiboko nande buna kogenda nde skuru re boyiko ebiboko igere unsalika abana baito sokoro ali se skuru abana nkoragera bale kibakuli wichebegetalie ke sugu ngaichibese chikurwa ngaichikurwa serikali ntoike gwatore nja tura ya serikali ekogore bitabu ebeke emection nga ebirasi abana bagosomera mbia bire security nere skuru ebintu yani amagacho mbia skuru onye neti laboratory njibwate bintu biri biganeirie estima neraro yani skuru ne bwate kiregento asebese ryo moibori akoru actually rero chimanyekane tubuna lunch money yani nechibase chokugora endagera onye bakunyorunga olyo skuru chibase chiri abaibori abange bawakana ntiri chokane kibuna ebinto facilitation 44 billion no mate 44 billion twari kubaguru tari skuru ya mekogenda tari skuru ya mochiko genda ichine chibase chigosana ndo nyorenga chi skuru ne chinyinge mensi ya Kenya amahitaji yaba magani yaba aborokiwa na mange na ebintu nebingi bire bari kugorera abana ndagira nkenke igere yani bono bonsi banyore eki omuraibu ensamine tinkelina ki omoibori oyo Uganda ke oganyete eri bagakoganyanga chibesa guchikonyora gose no mutinyo kabire gose bese eri agenderete koligi tiagendere koligi omwana kare skuru omwana tabasa konyorwa nande taringa omoibori taru chibesa omwana tigagende skuru onye ne uniform wegoru kolega no muraibu ense onye uniform ekere gutoka etoko omwana kagenderete gosoma tari kaganyete lakini gose omwana bwanjeru goche skuru Isuderi, wanjero goche. Kantu ajeri bya bange wono mambia kibago teba igoringa neiga ndake yes ekero to goso ase birengereryo onyorenga bari mo banene mbobwate kibarakwane gose chi principle na chiro chinchi bwate nsemo yabo yes umete nchimenyete iga umu principle iga bwe school nero kura school nero maitege koro tabegete nero manyite nka yamigire wa iga nero manyite ebe singa ninga kiaga netia onye mbali school taringe bakanete chionsi already mbami okomige kankoraro iko bono nga chinse mochiosi bakaibirengere byonsi binyare gusangwa bono uyigete gwakana mate na bakurarage asinale tutra igwana nayo sokoro chibesa nchika ne iriese skuru chikuru wewege operation iskuru wegendere bese chingo gochiru onsalika abatanga nete kuragenda mbaro batanga nete kuragenda skuru abaiboli bakarwe bese yonsi okay bono nende chinchi kora tumeko zaliwa abandi bakonya ko mochando ne no lini akichi go tumeka chikoera abaiga batararu oroche nando gochaka kubatuma kuri school ikiagera aba Kenya mbabwate naro once kwa bairege nto kyabosa kwa bateringa tigata ngana iganya gosoma chibesa chiche chibwate no manyita aba Kenya omo tako genda chake okole biasara byae aibe ngumwana naro ore school otakaneti ntokanyerete 44 period okanyere chibesa chinchi abwato kete chisoete system already okay 0741583878 0726447367 kwana ngona YouTube no mambia tebirengere iwe birubiga andake kolingana ninga niga yumura ibwense bono mambia ye nga kyoroche ekerengeri kiago getembe good morning hello
Gatembe. Yes, Gatembe TV and radio. Hello. No, kia barali mwenzi bio karibu mkani ona mbiyamone. Mbuyamono sana brother, karibu. Ya kro kumu murumo nganye sengeba. Yes. Obwatire tukuru aho bokataka tibwa umusyo bozongo. Yes. Nonda ene konga etumbili eyo nkorogo mukono. Straight. Yes. Batayinga. Ipo kiawere bo. Aha. Kwa isi. Mwenye teba. Yes. Bata kondo libaka university. Osta. Ige kinyare kan. Irasome. Ndibwena ta konyare kana. Asenge njo. Mwaka nini mugo tangaza abari ko twabo. Yes. Kwa iwo muntu obwatiru. I bet 4 billion. Yes. Kibese kiasa. Aha. Airire bakoli. Tongerese nga ekero muntu oyo makubwatu na bilioni 4. Bilioni 4 chora kibagira se sukuru kikaundire ngabana barasoma. Bono ndete kure bengera byana sokote bana ki. Koge ndole sukuru kwa iyo mwana admission. Yes. Kwata ibu number 1 kararu 15,000. Kinji bwa tikendo tikokora. Nekero kwa etwe kwerende admission letter bese tinchialengo. Wamenya kote unande gendo kuja somo mino mwalimu ino gari kwata we chama la 4,000. Uniform ngali gon 22,000. Iko konya ororwete elibu 45 kiabusa minus school fees. Yes. Waga chama ngati bese chama agacho kirasi ngeyo ge kwaga school nene na somete ngaka na bese chama agacho 9,000. Por form 1 baka ngai ka form 3 kirasi ke taracha. Yes. Ego kandera na kichi bese ne nyinge sana kire school gabo na nyonsa liko na nyoyo ndoko na kote nkoronga kiri chinda bantu bayigete ko tika china ko somya abana. Robo maire ne nyinge bayigete twara kwake sa tukanyaranga. Kibese chiari metio abantu bakuruze 4,000 kibese school ya kote banga kia bali mwa kote basomya abana ku chinsa ibere paka chinsa ikomi. Hii ingine unatuambia tulipinga ngumi ya kile sira basi. Ama tukaya ndenga yoko ba agonde na ndengwa kane ngumi ya kile sira basi. Domenya kwake sasa nya kanyonga at the end of the term omwalimu oyo mako pocket 150,000 kurwa ka Bible. Njenda ito kotana ki omora iwe se gari biya egende karo ko beka compulsory. Mano ni wense ko sali go jaisiko. Domenya sukuru kejo mwalimu yagenda ka immediately. Ba tonyali abalimu babira babe. Biyamono sane biregele biyago mwancho biregele asante sana. Asabi ba twali pressure bwana. Asante sana brother. Thank you. Gatembe hello. Gatembe. Hello Gatembe. Wakire onsaligo. Bokiete se. Mbiyamole na Madrid tano mwana iwe skuru. Watu dega barabara mwanafunzi. Mama. O school boy. Skuru boy motevya gende skuru aruma bwaru sie nyimbo koboko. Ngominyo kande enyimba tingorusi koboko mama ene tanguje. Ne roji basomera. Ne ronkoro keri mwalimu na mbwenete kasoma. Ono lende na yogene de otoro kinga kikwagende skuru kyara masomo ndo chega sinyire bono. No ni masomo tarasi nya baba igwete bakaruto mora igwe sote brenda bana bosi bagende skuru for free. Ndiye mono tirangira na so mchadara. Karibu sana baba. Ono yo minto nsaligo. Yes. Kama soma ya iga kongire. Abana banonye bagotebigo bagende sukuru bane uniform yeli ya grade 9. Ega sina berororo. Yes. Ekiagera boningana bagende sukuru ne uniform yeli ya grade 9. Abalimu bale omwalimu tayora accept komorore compound nonya. Right? Rutere ga kwa no munu. Yes. Ate bana bagende lakini bana mbali kogenda sukuru batiwo. Ne school fees ya gote banga bana bagende school fees without chibesa. Mwalimu tayo ereni gago kwa na gabu gotwa morora se TV. Yes. Lakini mwana tayo kogende sukuru boni injele ni true experience. Yes. Omojo korone ga ende sukuru. Yes. Akagenda kuchialia
undanye skuru nero e national skuru gete korukose bula gose na kielieta gete. Yes. Muna igetora rabugate kirigento gionsi pichi besa na bugate. Iga tebe tigunga taligo soe kerasi nye tabugati chisiringi chiri 15 ase chibesa chiri abugate. Yes. Na inde ntebi ngari ngale ngina gasega koligi chibesa. Otomera ise ekagera umwana oli akamanya gosoe kerasi. Yes. Amasoma boni gatigango tebi nga intu abaibuli twe ondochire. Amasoma kale garenga maya unsaligo nkagerete ninu abantu bo muisa sogosomera chibesa. Ekene. Abo madilda na uba somerete chibese chiga baikerete chiga bakona chigwe school fees. Kare go tu algo somera chibesa pa ko monto na inde tubugate chibesa abana togo somigwa. Yes. Ona baibuli bachire babeire be ondoche tebakanyete ngaruta bakanere bakanere ne serikali bakole ruki yani umonto tenena bwa seti bya tobo yani ago tenena bwa tobo le mugo isa ine ngatimbu ati nonya ne transport no what is that surely ugo kwakanira pake transport umwana wago tiere sukuru lende go kwatebi umakobe bosa ne uniform ngeli kwa bwate ya grade 9. Yes. Igo como koba bosa watebi umbo za aya nonya ne transport to bwate abanta baba kanyora abana tigabatike. Ya tige piani obobo chara. Enega siembo saligo ntenere nkurunyanjwa. Yes. Enega siembe bago kolia bante biasara bitaiyo ebivepi. Bemono sana madam Ellen na kuruchisa machenya nchugali bemono sana. Ba ile ni mangana ile ni kwa na neken. Onye kuruchi tu kunyara tikai kuibora. Ya tebire ngake batonde uni bono uni. Getora nyora nguka iga asinchira ya bene ase simiende getabalo. Halo Gatebe. Hello Geoffrey Ankorogo na Matilda Bwakire. Yule baba Nancy. Ndiande kabisa. Naki Ebotori. Kotori na matanga yumwatangasa abubana na abatogoshugulikira ye. Nekere kegima karibu sana Nancy. Njabano ngoteba cyumura igwenza atike kongaina abantu. All right. Asenye njero kwanire. Nafu atiria mangana ya nande sukuru kyoroto ndaligo omwalimu aranje. Chikara tieti uniform tire sukuru. Sukuru emine tikobeke uniform. Yes. Bueno morai gwensenga kereta abantu abaigari getemba sikari kyango goika batware uniform bamaekororekana. Bana tigatige gotonga ina chibesa nyoto mire timbu ya lakini mwalimu tayoranje mwana aso sukuru ne junior akorete nero koru primary iga. Yone gerenga obugoli umwana utobwate sukuru viso mwire pake sukuru. Oba tuati babwate ngete nkwegwere nane kwere ndokwegu ase bari gete school fees goikabuna na kyokorwe bintu okogora. Kogo ike sukuru chibesa oko sabwe chire kinyinge mono nana beko nyare kano irane no mwana ogochika. Yigaye muraibisa kwana nga kitoko karabon. Ayuga akitige ine basari. Atonga inete. Kere sukuru ne bwatari chiko diae. Ine Nazi. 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 Kigwaye ko Nancy. Nale kumbodi na. Mbodi ni moi gwete. Nazi bona iga. Omoiboli ayerende kiagera troche sukuru pisi yako bolide. Uniform ranja ko broko genda ga igatara chanza ga iga obonga bongiche yange bwekaine ayiriro mwane sukuru. Lakini ngiyo muraibisa ate. Nane uniform tari siri mbiri yankaraga. Ngiyo muraibisa ate. Ate bo mwana bako na agende yonse. Yes. Goche sukuru. Tari yangende yonsi uniform eri konyora ko beka eri abwate to ko moke yanga ye nyangyo jomanyete ekerona igule nansirioba nansumete no yomo bu muibuli tukusanga nere skuru ema baibuli tole nere sawa na bitu bale bono igona bana iguru kwaniraye mwana mwalimu tayora nche mwana agenda skuru kalego guikobe uniform na ndo ikonywa otwala chibese kono ntukuma mwana muraibe sigatambalo. Mr. Salino. Wakiro bia. We, ne la makaniki we. Birekele bia ko kubatika ngane igayi shemi. Ono nje enda pere ya. Kwana monene.
omurayi ukwanire mbiyamwe ukwanire. Yes. Okolanga ringa ne yange nale kubiki kinyasa ringa kubika primary za ali meko ya ruche secondary na kinde yeke na wande yeke teron. Ono mwa mchira nche kama nayo. Iko bona amanga ikumurayi bwinse akwana buza. Amanga omurayi bwinse agitwanya nazi bakora nchero kwanire. Banito, nakianya ari kana bone wote no mwana ndi school akera ko ndi school ngo tuwati uniform gusto tuwati transport bako transport ngo tuwaka nere ko na bakoro makana. Yes mukura ntele muri arabu kuli abayana kuchishikura mwata bumora useko sali kubale. Media tiyo ko ingata bunga profession ndi riga bore na to video. Sante sana ber makareke go. Ngo to kainare. Ibya baro sali berengeli byaye. Mwe matire ndo kukwanira ika abe utikango bara araye bwatiri chikeli. Mambindu uchi matira no ena egendo buli no anti yagali wakonyera umwana kali koje tande mutai nyo rais na tebet. Bagende tole nkura seli kubali kusinga ki. Ekina kinako tebeli usaliko na ki. Bono igano chimna ko ende school. Ikiagira nje ko ende school nje no onde buno yo mo ko ende school. Munango ike school nyora abana batene isiko. Muraibu enso tebe. School boyigwa. Tegerera. Getabalo. Getembe. Ayo nkorogo no nsaligo bwa kila wo studio. Matinda ngai kwa muirere guse. Obe aye na mwibure. Na kiakoro kwa. Matija. Akoro kuna. Na mwibure. Aye. Lieto gibo bakulia. Kawaita wasere nyantiringa mwikoro bagotoka. Aye moi. Mwana minda. Moi gakiaro muntu katika kwa ngobusu. Yakuru Matilda. Matilda. Bwakyo mwana minto ngabere. Karibu sana. Kawaita wasere nyantiringa mwikoro bagotoka. Nakie bantu banyantiringa bale byabale. Nyantiringa bale buyabatakarate buye sera ntegeraru. Eliogiri omurayi bwense ngana engiya yogotebya abayibulinga bayira bane skuru na atatuare besa no uniform eli enkoro na bako genda nero. Aya tigankwa nego taliko minto. Eteba ngumoi. Ntubono omurayi bwense twamonalire kyero bakora nabwamenyerete. Akai. Tigankwa nenga yani omwana one muire skuru gosa ego uniform eli enkoro yani ngakibono no na kino ne skuru akorekana. Igo omurayi ga gutungaina no muyona ro na igo kwa na pakata onye paketu wase kwa tie mo bolete mo gino nere na mo gire tinga mokumya. Paketu wase kwa tie ko bolo gote ne ko na saba ndege wase kwa tie abo o ko nyu ko ra njire ngo kwara ko nyu aga tenga ko nyire bosa. Into byabo sambiye se tato murayi bwense gutungaina ere tiganya gutungaina ega etere ga nya goto into twamumanyira bakora kwa mwana minto na ara kire mo ko nyandire. Areo. Ankorogo. No maitenga besa ko bole nane yeke biriti. Bono ni yenkenya tole. Igo tokole meri tokole kyo mwana minte se na bere bono nyasta manyete. Aye moi. Moi koroba. Bono saliko noroche January. Maite January osaliko. Omugaso noroche buno balete. Nonyene ga kuneni omongina ale kwa ndo tabata bora igaoni egeranyo no neve yakoriro mwana school. Nkai yakomete. Etuwa nini ya gatembe birengeli bya ubye nchobona mabya. Good morning, hello. Hello gatembe. Otulege ga Joseph. Joseph nyamatare express na banyi wete ino kituna mona upana mangana maya. Yes. Madi danero wotibweba na. Bone gentunala bataba neke. Yes. Ini fakiti tigangota inga igoro ya yoko kwana igo okukwana no kongo monta okwana ngaira abana esukuru no twara bese no twara uniform. Lakini toko yo mwana obete uniform ya primary omoire secondary. Ya garango mwana yo chenjiri kono iga osire step. Yani tigangota ingo mwana taneka ndo yana ile to mwana esukuru etayo kata bwatara kini kata bete ungapara ogendo gore etayo. Iko Joseph. Iki muga ndiko kandi birenga limurayi bwense. Bono murayi bwense inyora nonyene karama gwa alengo. Ingale goteba nga mo baisa gokumya nga goseto bwati besa iro mwana esukuru na inwa abalimu. Inwa abalimu mo baisa kona kuchanda abana mo na kosera seri abana moroche korona buna yaja obotako obwatite besa nkiyo. Lakini nando mana kwemuka nando mana goteba. Abaiboli naine mo baisa kuancha mona bana kosera seri wa akana tamwene nyenge akana kibese school.
bono roche ngiago tujanganyira igo arafu ko wikyo mwana esukuru moja ni ukwana nga magwana akana nga mose ali bana okote umuire sa ali esukuru ya magwa bono kono njina ko tanga mose omuntu otana ko iro mwana esukuru nero rana ko buga nga ono nga ruto na kwana tenga mwana afuso mabuta gusa ko irupira uniform kandi yango tenga bana iko bagenda takora ga yaga hapana mchezo nandi no ino yo ko bwati amanyenga ngai bono bisitio ko report ya ekero mwana aseri go sekero wa te nga basekete takire ga chali medio ngonyi to bwati genda ko tiari urachaka ya mase moto kwika na irubyo ro muraibwense mapema ingenda nkemba ko bisi ya muraibwense ya tata anga yora etre moko yo ko muraibwense ngonyo ino yo moko bo itemi to ko muikera ayo saligo digan ko te imane yes nonya ba kono ko be ngali to ko yo moiso to ko gete mara mande mara Friday pata pana na bagenda to na pogenda skuru ngona ngara nonya po no igando chinga chiga na bachiko na goeta igana isandu kugoro iga baiboli bagenda to na goipanga ngona ngora bono igo noino gwe kase ni gorachi bagiti mbia mono mbia mono kabisa asante yuso wina mtu manga ki ekero kwajire skuru ba gotumire skuru fisi muraibweze na kanet to kugenda ngora ngorura atar tu igana irubyo bisi muraibweze utale ngora paka narobi na magoro usali ko abutali ko wekora abungo ngo wekoro ago te banga yura ro muraibweze no mwaziri wise to komorora igogenda ochiko stakyo ngeskuru nere nere to mwana tanjeria so umanyete Matilda ntarabuli simiyego chagaiga engane iga bange batebiringa uli tabwa tu mwana akobire skuru gusotali asobo konyi bu mwana gekora abantu bale ne batali ko iro mwana skuru na Matilda bonda bokonya abana barako somi usaba mwabo nero tamanye uli utanya gutu yani utali osamu uko komanya nkyu mwana gane nero tamanye nge mangana abanga wote mangana iga nabarabe akwando yakitali guikira na sechi school amaina nkoro usali kana roche tikanda bateta to mwana nonya bakwane to gukwana mba muraibwense na akwane tenga ki abana bakoreki bagende school atwale chibesta atwale uniform ta atwara kwambwatire arombi yali mbiyara so gukwana koroko lakini ndatengo tebiga egento nkere to koruka ngakyo botakambaro roche usaliko ekero korigereri nonya nefe bagoteba nkobulere pi mwana ako andre school rakire ne kobolia bible na inuga umuraibwe so tebire ngaki abana bagende school bonse yani aje kabisa pi no chaka nonya ne getuko to ko mwana ngora pa komo ki school mwana so school rende kiagero muraibwe so tebire okay na abana babakuru ku principal abaji principal na inuga kitata mama na inuga akianjira abana basoe esukuru igerende ngaki omwibulia chiko chaka wechoka bono ye ne kiangazi asite yo mwibuli akora na bana ekonda asite yo nana gasukuma kali abegete gali akwa igerende iro mwana esukuru nkayo bono ige ne kiangazi agasukuma kali ekomete bono konyora mwibuli tabwati donye nefe omwibuli otemiri oikiri omwana abo kakito mwira no mwana tabatali principal to mwira no mwana etwani yagatembe ebirangeli byagambiri bigasi ngadiga rubwatoko semeli yago se bado hauna matumaini muraibwensere yamesisitiza kwamba watoto wote wasikae nyumbani uwe na karo usiwe na karo ngakia yoro chibirangeli byao Gatembe Radio and Television hello tana usoiri no mugaka onkorogo ege kubepe mugakari guta na ndo mugako mwanafunzi mbuya mole mbya sana musine tapita muchuke kurunyari bali mchache mono nje nale goteba iga yes omwana ko gende school tali magoso batiga kya ko genda bono endage for example bono capitation okay yara ngonyire ngochandi umusene nabwateka ndingi sana amangana narabwate tigairane gocha uri ujire kobeke grade tigairane pema amangana makongo Gatembe hello lagatam yes na kiba ile kila ndio mwana libuta na baro mwana libuta na baro straight ayo saligo kurati kanga kwateba oyo mwana libuta mwanafunzi
Oya kuru school boy. Ujata gere kwende skuru mbura ila nasome. Karibu sana dadi. Wono momo wako igwense ngutungai nare. Toira abane skuru mbura ntoko ira mwana skuru nye toko at school fees. Yes. Ale ngote ya lero nyolingi wakanero mwana oyo moyo me school fees yo tayari ni wakana ngaba ibuli bakanenge. Yes. Iba kali wakatiyanga toira abane skuru bo pina besa ntiyo mbura. Omoibori yawe korera nti besa kati sarira mai koiro mwana school fees. Yabara kwase barange school kya ya bono kwikaba ke sabuna bakwenda basabeli diba school kya. Inchege ntukumete ike mungakanire egane yava mwa iru muraibwense. Omara tega ndako tubege tibu yani ya tubege tibu yana kie school lero ko chiwaka na usina bible ba waka. Ko no kwemba ta chisa maje kanyege. Hivi yabona sana kuru kanyege. Lakini usariko? Yes. 44 period. Ike kora bible patali kwanja. Yes. 44. Tatu arali rangi ya Zakayo. Hello. Hello. Zakayo. Muralia. Na kibore mani. Bore mani rungwere buyapi. Karibu sana manene mbia mono. Bona kakete njo muradio minto saliko nkumeti kuna mokona wa makura bu studio mo akantu moro cha ne TV ga yo kona kwana. Yes. Je bona singa school ne ya mokango cha ko yo mwana ne changa wala so mwali mute wati wa bikoro to ranjingo lyare. Ka kyo muradio minto su ali o mane kwanya sawo to ko saba. Yes. Kaka kyo muradio yugo sa ka so ne bo kero kitata ka bana baito basu mbo kira eko to kanu mari ngwata bana bo sensita. Yes. Na kira bana ambege te school mbali na bana bana ro kali nyambali. Na nje nguru mulimani rungwa maiga PH mi bali masaba. O nta tombo lyo ngoro yiga. Yes. Ninja ka kuruga bakanyambari no mwana ngo ikora abantu bandi rimwe sena abantu abiri na kwari. Umuralia. Gorade umeto Zakayo bulivya agu igale bali mamuli nese ne magwacha. Yes Zakayo. Umuralia. Yes. Igatodika gwake akokerangi umurayi oyitika matukanya satro musabera bana baito ko simba so men one ko simba ni bari chinga. Yadi ko tenasi chile kumina abantu ng'abantu baite mechiko sa kurwana chise mate tayaro yo tangira bana bengente ka kugarabona umwana mate ngo tekonyora ngakikuja kuitwari na mwiburi atari kwenyara. Tachi tikulire none mechinero metaka pia mwiburi omwera pia atari kwenyara. Bona yo ten note bire ng'abature tira na bagambi bakore mereme mechi. Ngokori what next? Wa, gasia gong. Next yo muraria? Yes. No abana ko nyamwana umwana kwa ngantaro muburi kwa ngantare ko sechi sekichibe mechi iko tigato te binaki onyegene ke aturwere ki sukuru to manya na ti tuyo mwana sukuru ane sukuru kama ate sukuru ya yere ka kara ari wa ko chipokoti ro nje ya ne kali muri mani rungo mega PH Zakayo muraria sukuru jozi jirekanya ne jo murai wezi murai wezi angu to ngai nare ka kya bakenya ba minto ka kitia to more meri ka kinya ari kwa kumiri ka kyo murario minto. Asante Zakayo. Umete Zakayo. Muna baona murari inde iga. Zakayo ni manye taya no muibuli na ando kulenda abana ebuyeka. Mbia baona murari mintu dia sa to kwa nya sa na hawo. Zakayo manye no muibuli kulenda abana ebuyeka. Okay. By reaction musani ona Zakayo kulenda abana. Usaliko bono. Lakini ekera to kuligeli buya. Wasi baiti omurai gwense nare ko mu advice giasi. Motebi ngaki omurai gwense 44 period ni chiga kwari gwake hesabu okombo echigali ase binyoro kogenda abana babe gaki usaliko lakini unoikira ni tumutuo kubono echigali jarwe abana bakobera ku Jesukuru bali balenka bakobu immediately chigali para buchikoba bachiko correct Jesukuru ndende ko sabana bonsi bagende Jesukuru kera bachiko correct Bible mbero watari kunya bachiko soma uchiko basomi abali mumba Jesukuru abali logistics Jesukuru ngoko chinga kichiko ikirana logistics ngete mubeke bya material sokoro maite ko mosibati oyo mo natevanga nonye no gukonyuku ase naro konyoro tabona tigwikira watebi gwandake tutebe sokoro ngo mwana wo muchandore ne school fees ko sino gakanete lakini watebi ngaba ko ikia kerengo gete ase ngana buneyo umwana itabona tigwiranaka ikabonte ko school naye buno mwibuli okoro moki amente chibezo mwana so school kwanyoro mwana oyo iga andake uniform bwato muchando
lakini ngagirite nge uniform teriko ba neri ngokonyora chi skuru chini chi uniform abana bagwakanira chibese chinyingi kwanyora ngonyore gose no monto moire scholarship gose onyorire sponsorship gochase skuru akanira gose ne school fees lakini kwanyora ngachi abwese chi uniform no mochandore omanya gocha otebenga murai bwensari gichigari ebinyoro chikoba abana bochi skuru eyunse kiokora nse kinkora na kingo otebinga sokoro maite chinsa chinde twatebanie kemaene nabo gokonyu wakanirwo school fees gose nabo konyera omusamali omuyagurira omwana oyo ige uniform agende school lakini amang'ana yo gotebanga baka transportation abubono nkwetereri tigango te matirita iga no mwana one ntaite ngotebiga baba abana barangirite kuchi school are abana bari mwana nkurugusiga iga arangiriro tokitoko umwana nkurugusiga iga arangirira ari kurende bo kulia mate bono muibori iga tabwati besa chigo ikio mwana ro tokitoki kiara wikatumeke gose ne chiribu sana akoberwa mwana na igo pocket man niga neri ne batabwati transport ya ne batabwati uniform bono ngakiago iko na kingo tebera ngaki chibese chiga 40 billion tigachiba gugenje karati ga 44 billion chiro chichasira you capitation ye kwende sichi skuru tigana nero echi tiga gochi atora echo na chichi kone kibuna abana balekera bayikira ali skuru nkosoma bale chi skuru ngorani chire chitari kokwama echo kankugurwe echo tigana chiro chitigonya gochi atora echi transport cheko kwarera transport ya so koro to sago discuss amana ye transport omwana naro bone to so skuru ye kenyoro omwana naro bone to so skuru ye kenyoro asata atari kuri ne pigipigi go segari lakini atabwati uniform atabwati school fees ndio watu dire transport ya supply erega tigabe ko mutandao fulani asesimi muibori onde bwezi utabwati transport utabwati uniform na kindi obataiga ebesa yaicha omwana okoraki oge ira batubona ana baibuli una school boito koli ebese ira batokoli gatombe hello akaranga oyu ntulikoberana gatembe alo gatembe etwani mnagari tena okoranga ya yetika kaligo chagabia gatembe etwani alo gatembe yes wakire bya nene takantu kutakulende lakini rende mbuya mona senya sai nere tukanye taira nesenda nena bwata mangana nkwaneli onkoroga omotebi na mukwanili natani umbaso nditi kuri bogia kumya ayoneti bia mono sana twakore maikaga bia mono ba ero nkari bo nchali iganta kete kwenda matanga yes no ndi sikanta kerete sana na bategerere sana karibu sana ngakite yo muraibu ensara kwanege ntoke kore kanezi ntebia gukwana ne chindoto cha mugaso iguru kai bano igo kene keyo ngakite iyo mwana oranyoro mwana abererwe metienyi kiande megima asoke omoire sukuru bosa kai umwana gatakiro mobange byamwe omoibori omosoki uchi sukuru asome talino komotome sukuru bosa ibutali ekiro komotoma ya ayo mwana etakiro mobange ku nyomba bujo mate sukuru ne uniform omogorere buja omobange kine chindoto muraibu ensabuga tena tani mbaso ndi turubugia nchali bugia kumwa ndio chiko kora tora asante sana hadha ni brengere bia gatemba lo twani halo gatembe yes kai yani na kinko baliki kampake kiara kia majiri kouni eto brengere bia bono kwatonyolire sore dada bitanga ni mboro no gatanyona ne jinsa mone tiariana ntoko yede yosho manono kubeke brengere bia kasembeo ona njetigante araiga yes mbosantike kolienda geranja ke kolio bolimo yes moraita ko tongene ngatonya ko baro ko bana ko jesku ga sajita yo ono ono muna baiga ba tiere grase ke ga junior grade 10 grade 10 abana bando roche ba saketa sumati ande tere kitiba be kete chirongi buya alafu maya ko mukyo yo nene kenyasa ko jora sa bande ga dibone ibone ne naro kanire buya igo ngane tego ikirana ngane ite ense yo murayo yu era kuna kokwana bosa mangana kuna kotongera lakini chinga kicherira kujimotu nditoro chingi tokora amangana ai Joshua manono ugatanyole etwani agatembe hello sana usoira kwa irani rena bana aga netinga ntogo siekirura irana urabe kama ngana bijamano sana singi nto mwambwa tere simini karibu sana mseneta yoma itama kuta na bawo chara yerera ni ndoche ibune gari yo kwa era yari mera paraga tiga yes
bono enare gotebanga abana babwate freedom ya kwenda school. Yes. Na inde bare ntaito tinga wikaba ende school ndamasoma yine katiba nete bete boyo. Yes. Lakini tuwe bolinga nchira kibako genda. Okay, bona abana baige present ya we directive nga batika bagende school ba enrolled. Okay, ekero ba chire school ga inkibago chikolie gente getangani. Okanyora nga yo saligo no akanite school fees omwana o endagira no ekorete ki. Baire. Arafu yo bonkoro bataru etikende pi. Lakini nata kitaragere. Ali chiango. Na je kinko bolinga bode kine chianga we chikolia? Yes. Notagi yo mana bago chikoleta gatia baiboli na balimu. Yes. Bono at least bekere serikali ya ko binteri igere sema ya capitation. Yes. Ibe se jato metu capitation ni chipate chifote nkole ngi gwara jiri school kwari ri school committee na bako ngi meruwe. Yes. Be se yigo tumu ya capitation ni ko genda chifote ya chinyinge. Egenda se bitabu egenda se maintenance na bintu binde. Bono be se jiga jiri specific ngane ndagiro mwana uri ako chikwaewa. Doro chinga tuwajira se crisis. Okay. Aiga bari mo babwate ebintu bakoro nga tendering in school. Yes. Tendering yo ko yena wano ko last year to bwata mangana gendo to ko kari current budget. Yes. Abantu batara kanu 8 ko sina yo korogo chito ka kore tendo kairo sine chingendo se bituma tora kanwa. Doro chinga ya chira ko bae yo mana asaba ari mu na abantu bali bakoro tendering yo sibali bakoro ntakio da wote se school. Yes. Bono nche nalo teba iga kero ba ko weru uri mune iwa sakere president yo kwane nge kabireria. Iganga atotebinga ki nchera kyako kapwe gente yakara toro chenga 40% na yato metu 60% na ere tigare. Ibata to mera 60 rende 40 tigare. Yes. Arafu za korigereria abantu bakuru kwa advice as pe president mna naro chema kama ya rule kyako tebanga bare irigali aso bisiria. Ibe saire ngaba gusakora na koira gochikakia bwa ntago konya abana. Okay, inki batara chira none bunga babe baire pir batenga ki ekitingera to ko beka for example saba no bakuwa se chinga chinta kapi. Yes. Ndo watengera to ko baka nerebe siga erine lyo mwana amanya ko rwa access ko ende school. None to ko kwano monuga iga bo saga iga twanga inereria abari mu bati araba chandike na bayibori bachandike so nje na tenga ndere chiwe present ya rwete. Tego konya moibori na bari mu ne school at ranch. So igabari yegente kiboronge eko ero mwana utali magena uti ko school. Endagereria uchikolia kwa era babande na baru umre bitaka kore mego majisukuru weta. Asante sana mo Senator Peter Mucho. Biomuno sana mo chumuli eli na ya sijo kwa ndrego tobe rigere liko lende chisa isatu chabere asenso mo radio tonyara mangana mo ya stand by kurunga saira sunya kundi asa mangana yo ya gatambe faima. Bana minto kero kuli liga Matilda na school boy mangana ige birengere liya bande ba rulega na babire birengere li okorengere kagire te bono nyo muntu naro bwene te ko liva kali avene basange para baso na nyase vitaseni mune viga gusanga niti principal tine ekiagera na buba maita sa kwe ya gibaika I think inko bali gitole Matilda rutali principals to le tomo birega tra bolinga ki inumuru chene kene kibesa mubuate gusaba ibuti abaleta abana na bure go birengere libya buno ayo kumisana rakire ndo na bingo monta kujya mungaga ko tebiga sokoro ingo koleta nda abana bayiri bago ikomi inko bekirega lakini nchiro ko baragitali gote lakire ndo saligo gosobo sibuli bware ngo nabo kuraruga kuganyire to bundi bono saligo nigere ngaki abana mbaro bachete school aba bachete school mbarwete chi school fees ne abane chinusu na bande bakuru chingima kogenda tikachikuru ibituma gabo chikuru chisuguma chikuru kende gyonse bagendere kuragira arafu sarigo tukanyerete chibese chigache besaki chiraba nchito kare no meteri goli rinde ndiri naki abaibuli ayeno monyete ayeno mokenya ayeno mugusi no monyete nga oise gote yo moibuli ngatigo mwana oyo atigara abera agendo origi abaibuli abange gakogenda atumukate be serikali yate bete mwana tabere isu omoibuli agenda atumukitare ta chibese chiga maite to semeri mukamo murota chikogera endagera ye resto nonya abana bali bakanete school fees bonzi bachikotigaranja abakura batebete to semeri mukamo murota ramo burena kitogo kani omoibuli naje iganga omoibuli nere nabwenerete gwekaraka tura semeri chi president yatebire kara omwana echi president rate batibesa nchira baside cyose chiago cyo wakana okobole ngoringa abana barusiko okay bona abana barusiko okay omoibuli naye to semeri ngakingo omwana ogo mbara barwete chibese omwana onkuragira kare kokirete gabu na litusi omoibuli imoka mapema naye koraki
chaka kuri gichibesa ire romwana esukuru kya romwana uchire esukuru ntongire kyarenge kiro kyare kuri kwe meal card chinsa cyo kuragira kwe unga chi meal card chikona no bana bali bataraka na chibesa chiendagira gose school fees yele bwenerete bara konyora nga onye tubwati kadi turiko ewendagira abuno komanyera abuno bwo no komanyera nga amaena abaiboli umuchando noraro ndocheka igakuru kunga Ronald Nyaika nyikuru anyandere magali agotebagana Penina oye chisomo chiri chia agotebagana Nyaika na Penina oye kuru chisomo chiria chisomo chia nyanderema komo ime yumurubuli tuwani na bonu kekeva nyari ujumbe kia mangana yunamba yambu yamono sana tubategerete uyondeka utenga Rosa akurua Rosa ugendi kuru liamu kubegalia nwara somoro ivono mambianera kotenga watching live listening shukrani kabisa kabisa mwemsio ganyereire utega tembe fema oyenegoti yemboni kurwa Alisa niko ndani hadi mwisho shukrani sana goti yemboni yunegati balibali kirejo jume chabo gai kabagenda kulikaga batabangisana bagenda utulikira gaiga shukrani zaidi asogotoma ujube chino kuwetana na kilicho genda kusangana ya setuani yagatembe Matilda ngoli kire kurase ensamo ya umtandao ase mitandao na bangi baligete ujumbe chabo kurenda asengencho yebiro nkagirete nga ujumbe nabo tutachisombe chionsi babo Adrian Simam Kemunto Michael Omanga mwalimu Elijah Ochenge Godfrey Ogati Jo Igakuru Kwantabo Charles Albert Ken Frederick Ogembo nabo igo Dennis Osoro Samuel Omosayansi Nsakia ya Mambi Mobegi na Teresa Kemunto Bartolomeo Momanyi Enoch Mochere Ondeyo Johnson Ocharo William Christopher Tandi Eric Magare oyo Onyamwea agotebana reno alime yumurobere korwa Nyamisaro David William Wiki Matibabu Martha Kimuma Barnabas Kevasoro Jas Nyariki Christopher Tandi Morris Warengai Bosetino Saint Kevande Sokoro Emsurengia Kapapa Kanora Enoch Mochere na enda musurwe suna ndino chenga abagendete kuirora kulika ujumbe chaboki mana wigone timu yende nyinge yegendete kulika sechinsemo cha Facebook aria se page ya Getembe TV nabo igo Sokoro ngageretenga Victor Mondo mienda nere no ari Natasha Mcute Fred Onduko Frederick Ogembo Christopher Tandi Justo Omitinde mwalimu Elijah Ochenge mbale bakulika chinsemo chionse Fred Moga Lopeded Esogona na boigo mamake Ruth omochukoro obweri biria aria baba bonsi na brobo no bagende tukolika ujumbe chabo Deli Meli alafu ntobate It's Maxwell Maxi Good Life Ambo Darlington Gekonge Kirbo Diana Ronald Ichoe Obara Victor Mondo Sharon Mora na Bonventure Mobisa mamake Ruth na boigo na banda bange faria barikire ujumbe chabo chisemo cha Facebook umwalimu Joseph Mbura Makoli igagoteba nga umuiburi nkwa iborete koromoki irabane school William Kerama bomorenda wote ni gagoteba onkorogo na Matilda amona Osaligo bomorenda wote kuruwa bomorenda nabana ate kuruwa bomorenda yes igagoteba nga onkorogo Matilda na Onsaligo abagambi bonsi bya baturete aba chief kwenda bamekishwa abana bonsi bibachire school mapema straight basoro mwanchu muligelinga ketogere kusangando chegago no tukurabekira musumali setuani bono mambia lakini enseme kubwatia ne ya requesta hawa na unyolenga umwanchu mulinere butambirero iri Ijumaa yani tubati tukuranga Friday Express mapema osikene komina school boy straight lero lero karumu mwenu tokuja kwaenda school lero gakali uniform kwa ndandusi mbeke chiankara kino mwalimu ito no munyamabera sana habwata mabera nchebwani chinajire sukuru wako ntebyo nkorogo so ago chiananya kwanyuru na mango chaka kwa some kuru na twa chagete omakurori kwaindi taibangano mwanchubo ligeli ekyo mwali ono kukonyolinga *710 ni go egendrete yani *710 ash ni go egendrete tuko na *710 *710 hash *710 ash yune umurobali bwa sokobora mwanchubo ligeli ko batire *710 ash yani okubata egenangeni isano ibiri amo enoti oburaro *710 ash yendagali as options bako
gali chora number 1 option ekurunga active bits eligerekera kwanya batiri gali okuira paka sechiro egotenga karibu soko bora kero sire gali soko bora ebintu bironi binge sana ebintu bako kwa galia ebire binge ebintu bikurulire ebire binge ebyakanira magoli kibasi nyinge bugatigara obosiringa bakaiga naye okwe ngulelia wakane alafu badaye obuntu bobo bwawo ekero kore kuikire gali sechiro nyole bintu imbibe kire nambe yamoko gendra ibiri 3 bono gogo chora product eliyo kaneti okuba tena mbeli ye product eyo yamasema okwira si account nema yogusaba account nema beka Gatembe TV asiku mangana akurwa elichinu utachinke libuata ine onyankurwa si Gatembe radio kwa iwa beka Gatembe FM libuata ine elietali chinu utachinga small letters na kurugago mwanchumo ligereli ekirogo koranga ekero kwa bikiriti gwatomere ni gobono egukwira gali yago prompts yago saba pin no gukobeka egento gilikuwa ganeti na bokonyaranga naye gwatebere bahati yago wakenyolire abange babuire naye tembe bahati yago lero bata star 710 ash obwati umuroboli yubu yaiga naye osoime ya soko bora bwebwere ebiyegwe bintu bibakoire ebintu bikurule bire binge unabona ebintu birali binge abantu bagenda kubuwa bono mabitoba isiko tukumaiga asonsi ime ya soko bora tugukolera gagu asebono tukogenda umutumo gakwira na schoolboy njenguru kwa juvru msarigo omwana buli robando kede son of soila ebono mambia asebali bogenda gusanga naitu na inu ayumuligereli yani strong viewer and courageous viewer ambia muno asinjugo sanga naitu boiga ekwalinga sesa mo radio ambia muno sana soko toa audience ngia imambi yabono unyorenga yokurukunga Elvis Manyara no bali gali numgona kijana kiana ikurunga Eugene bako ene kinga mali ugine chibi chabiro bya taratibu kura sende nchinara kolirega bye bye diskuligia sausin beona sana twaro mugasomo yankuro ko Matilda Kimuntu mbiya mona sana twaro mugasomo ya nchina nkoro school boy mapema nchirinditi Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero.